Binlerce kişi hapiste. Yüz binlerce kişi işini kaybetti. Darbe bahanesiyle on binlerce ailenin hayatı cehenneme çevrildi. Şimdi soruyoruz. 86 yaşındaki Dudu Çakır mı? 80 yaşındaki Mustafa Türk mü? 64 yaşındaki Hatice Yıldırım mı yaptı darbeyi? Gözaltında işkenceyle öldürülen tarih öğretmeni Gökhan Açıkkollu mu yaptı darbeyi? Vallahi billahi benim evladım yapmaz öyle şey. Yazmaz evladım. Benim evlatlarım melek gibi, herkese sorun, çevrelerine sorun, nasıl insan olduklarını. Benim insan dediğim artık bilemiyorum benim. Canım yandı benim evladım gitti. Gözaltında cinsel tacize uğrayan gazeteci Ayşenur Parıldak mı yaptı darbeyi? Kömür işletmelerinde torna ustası olarak çalışan CA mı yaptı darbeyi? Kamyon tamircisi HG mi yaptı? Kültür Bakanlığı'nda saz sanatçısı olarak çalışan AA mı yaptı darbeyi? Bekçi AT mi yaptı yoksa? Eşini ziyaret ettiği hapishanede biri engelli toplam 5 çocuğunun gözü önünde gözaltına alınan Nagihan Gökçe mi yaptı darbeyi? Engelli kardeşimiz var ve biz burada bırakıyoruz. Allah'a emanet ediyorum size. Kemoterapi gördüğü hastanede eline kelepçe takılan öğretmen Mevhibe Hanım mı yaptı darbeyi? Kocası hapiste diye 20 yıldır çalıştığı işten KYK ile atılan ve bu yüzden tedavisi yarıda kalan, eşi hapiste olan bu kanser hastası abla mı yaptı darbeyi? Suçumu bilmiyorum, ifadem alınmadı, gözaltına alınmadım. Suçum ne gerçekten bilmiyorum. Allah'ın adaletine güveniyorum. Başka güvenecek hiçbir şey olmadığına inanıyorum artık. 30 gün ömrü kaldı deyip eve yollandı Furkan. Ailesi ümidi kesmedi. Küba'da tedavi imkanı bulundu. Havalimanında hasta yavru dahil tüm ailenin pasaportlarına el konuldu. Tedavi için yurt dışına çıkmalarına izin verilmedi. Aile yetkilileri yalvardı. Bırakın bari sadece oğlunuz gitsin, tedavi olsun dediler. Olmadı. Kabul edilmedi ve Furkan vefat etti. Soruyoruz. Furkan mı yaptı darbeyi? Suçu bile belli değildi. Aylarca hakkındaki iddianameyi bekledi. Sağlam girdiği cezaevinden ölüm döşeğinde çıktı. Dün vefat etti. Bu gariban polis Kadir Ece mi yaptı darbeyi? Bakın kim darbe yaptıysa Allah kahretsin. Fakat yargılama bitmeden bu insanları ölüme terk edenler, yapılan binlerce haksızlığa ses çıkarmayanlar bunun vebalini ödeyemez. Madem suçlarından eminler, neden Hulusi Akar, Hakan Fidan ifadeye gelmez? Neden Erdoğan darbe saatiyle ilgili 3 kez yalan söyler? Neden yüzlerce soru cevapsız bırakılır? Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın. Fakat dün iddia edilen haksızlıklardan dolayı bugün yaşanan binlerce drama oh olsun diyenler ve sessiz kalanlar. Merak etmeyin, kimsenin ahı kimsede kalmaz.